Profesór federál Brazíl sira identifika eskola tékniku vokasionál barak mak sei falta ekipamentus. Iha aprezentasaun rezultadu projetu pilotu husi profesór federál Brazíl nian durante fulan tolu fó formasaun ba profesór sira iha eskola tékniku vokasionál iha munisípiu lima, sira hasoru difikuldade tanba tuir sira eskola tékniku vokasionál barak sei falta ekipamentus, laboratóriu ba prátika, kurríkulu, infraestrutura báziku, no problema língua portugés ba profesór no estudante sira. Enxergamos um potencial muito grande nesse projeto. Ele foi muito bem avaliado e temos perspectivas de continuar apoiando, né, o governo, o povo de Timor com esses projetos da educação brasileira, em especial da educação profissional, que para vocês é vocacional. Foi um prazer estar aqui e espero que o projeto continue. Nós estivemos visitando várias escolas SVTL, e nós percebemos que existem muitos desafios a serem vencidos, de infraestrutura, de deslocamento até escolas, principalmente as do interior, né? E às vezes algum apoio que poderia ser, que os professores formandos gostariam de receber para concluir as suas atividades, né? Mas ainda assim nossa avaliação foi positiva, né? E esperamos que seja possível resolver esses problemas que foram apresentados para que a ação possa continuar no país. Nós percebemos, primeiro, um problema de infraestrutura, né, que para nós, por exemplo, no Brasil, a presença dos computadores e da internet, ela é fundamental, né? Não apenas para os cursos de IT, mas para outros cursos. Então, isso, nós percebemos essa dificuldade. A gente sabe que não é fácil, não é uma barreira não muito simples, né, de resolver, mas isso seria fundamental, né, de ter os computadores funcionando e a internet chegando até essas escolas, né? Isso para que a formação fosse mais adequada. Sim, nós percebemos dois resultados, né? Um foi da ação formativa na área produtiva, cada formador e cada professor formando se identificando na área produtiva, mas muito mais do que isso, uma contribuição dos formadores em métodos de ensino, né, metodologias ágeis, visitas técnicas, ações, aulas práticas. Isso foi importante e pelo menos foi o que os formandos observaram como ponto positivo nessa formação. Diretór Jerál Ensinu Sekundáriu Ministériu Edukasaun, Deolindo da Cruz hateten, ho rezultadu aprezentasaun husi profesór federál Brazíl, ko'alia mós kona-ba problema no dezafiu sira ne'ebé eskola tékniku vokasionál sira hasoru, liuliu fasilidade no laboratóriu prátika nian, tanba ne'e sei enkamiña ba Sekretáriu Estadu hodi solusiona problema ne'e. Atu aprezenta sira-nia rezultadu avaliasaun durante sira hala'o sira-nia formasaun ba iha munisípiu lima. Kada profesór sira mai aprezenta ninia relatóriu. Saida de'it maka sira be hala'o iha ne'ebá no nia dezafiu sira saida, ninia rekomendasaun saida, oinsá sira solusiona problema balu iha eskola ne'e mak ohin aprezenta iha ne'ebá. Sira hato'o mós pontu de situasaun balu, pontus krítikus balu, liuliu liga ho situasaun ita-nia ekipamentus no fasilidade sira ne'ebé maka limitadu tebes, hodi fasilita prosesu aprendizajen ensinu tékniku vokasionál sira, falta de laboratórius, i depois ita-nia konteúdu kurrikulares, ne'e presiza ita atualiza tanba konteúdu barak maka la han malu ona ho situasaun atuál, demanda merkadu agora. Aleinde ne'e, pontu de situasaun balu maka língua portugeza kontinua nafatin sai hanesan obstákulu boot ba ita-nia prosesu aprendizajen atu transmite koñesimentu ba estudante sira. Ao mesmo tempo, ita-boot sira hatene ita-nia lojístiku sira mós limitadu tebes atu apoiu ita-nia formandu timoroan sira atu mai hola parte iha formasaun iha ida-idak nia eskola. Ida-ne'e mak ohin sira aprezenta iha pontus lubuk ida-ne'ebá, iha Diresaun Jerál do Ensinu Sekundáriu, tutela husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu do Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, ami anota hela, oinsá ami sei rekomendasaun sira hatutan ba iha Sua Exelénsia polítiku sira, para bele oinsá buka ninia solusaun para iha kooperasaun tuirmai karik ita bele la'ós perfeitu, mas pelumenus ita rezolve daudaun kona situasaun balu ne'ebé mak sira ohin tau em kestaun. Profesór Federál Brazíl na'in 11 ne'ebé mak destaka ba Eskola Tékniku Vokasionál sira iha munisípiu lima mak hanesan: munisípiu Dili, Baucau, Covalima, Bobonaro no Ermera, ho fasilita formasaun ba profesór sira ba iha área produtivu sira. Lamberto da Silva, GMN.